Karbi Prime Ta Birta Longpen Kado Kavya Pantame, Kardoma Pazarikla. Tantepini Karbi Prime Ta Birta Arjuita. Otlangno Banket Homatum, Dipu Raikomasa Kiatuma Pamalong Katingna. Otlangno Atum Chiti ni Pai Kre Troxiarni, Inurasar Pimarapan Apran Armutekang Dat Penapi, Otlangno Banket Hom. Rensing Tiso, Mirzeng Terang Lapen, Babu Singing Kiatumapan, Raikomasa Kiatum Net Ingnangsi, Kang Saya Pan Wan Pen, Nit Homapan, Raikom Sai Kiatum Chiparideng Pon. TB Harega Des Jitega Pu Athe PN Pen Kangnya Maya Long Joint Director Dr. Borsing Rong Pipensi Mai Chipahim Pupon Maya Long Kaprek Dr. Atumta Maya Long Chetong Donsi TB Kapavil Japan Maya Long Kachingki Chingwai RDP Pon Lasong si District TB Forum Atumpen Kedam Tangarni ke claim Kedam Lapen Kiwang Jiarni ke claim Kedam Jalam Tame Maya Long Chingki Chingwai India Prime Minister Narendra Modi pen TB Muk Des Pu Athe PN La Sotengsi Lada Karbiang Long Arlua Long Tame TB ke Jogwan a District Kaselam Japan Nilitum TB Officer Dr. Joram Phongsa Tumpen Chipaduksi Karbiang Long a District Arlo TB Kiso Kapami Dopik Lopota Alangli Dr. Borsing Rong Pipen Perangkia Tumathengno Than Pachini Kapasi ijong si nikre plian lero kapita memedet pulote TB tahai pu mathapen adung het se kachilang dimalong dampen kachipaklang dam nang jakenang sotlo TB ke soke keme ona ke sobino lapen rat pang ripensia ke joy pen dowai pen chenglok kaprek kenang jia son anta rabdun chiputa alang lithan Penibang somaya long WHO pen Dr. Buraguhain tame nang chetong dun si pinang an akin nang sot alam maya long chingki chethan long lo. Inilah TB, kita mana TB haraega des jitega. Tapi yang lo seperti apa itu meeting dulu lo sih meeting kecerai, tapi future course of action. BPC kedai ni malah seperti kantor itu. Ini dah ni tu Karbi Long Autonomous Council aja kong penajok ini tu la District Health Society la pen Joint Director of Health Services ahin pen ini tu TB harega des jitega pu jitu ini tu Prime Minister Honorable Modi ji ahin pen TB Mukt Bharat pula so angdeng ke pen ini tu Karbi Long ta Ada angdang pen pacetonun si labang so TB pa bedaje phanil tum ke klema son dolo laso kuthak tini ladak isia meeting do ilo labang so high level meeting dak World Health Organization hin pen nang chetong dun Dr. Buraguhai ta dolo dak nilitum kadue chingki chethan pen Karbi Long ta TB ke pa bedaje phan ka bori do la pen nonamat ilitum dak TB officer Dr. Srang Phongsa do alang ni cepaduk penajok Karbi Long along penang an atibi ya pesen teman kepami dulu labang so alam aku kan itu tak cingki si non nilitum nang itu media ahin pen jong si labang so alam nang pacetang pidun pulutang te nilitum la TB ke suspek nang ji main ke kapasi kaf kapasi for more than 14 days lo pulutang te TB tahai pura adung het nituma health facilities do ladak keceng pen asha kormi pen cenglok nitum la medical department majuk phansi tamet charjura nituma health institution long bangra la athekar kecepat cek pen TB do ma kecepat cini phan bangra nitum phan nang nitumang bong la samangso TB pa bedai phan si tuni dilu Sir, ini tum Inglong also a society long, mainly in the tribal society. Maximum tu like TB dukuk mana bana chini dia na
pukathir ra khabong hadi du sila so puthak bangai tuman pini awareness ki pi phang lalu si la bangka hawalam lo la stigma po hormudo la si a stigma কিয় হয় আৰু ইয়াৰ সমস্যা সমাধান কেনেকা কৰিব পাৰিম আমি আমাৰ ৱৰ্ল্ড হেল্থ অৰ্গেনাইজেশ্যনৰ ফালৰ পৰা আমাৰ ডক্টৰ বৰা গোহাঁই আছে এখেতৰ পৰা আমি দুই একাষাৰ শুনো আপুনি কওকচোন টিবি ষ্টিগমাটো আছে হয় সেইটো আমাৰ সমাজত আছে সেইটো আমি আঁতৰাবলৈ পুৰা চেষ্টা কৰিব লাগিব সেইকাৰণে আমি আজিকালি টিবি প্ৰগ্ৰেমটো যোনটো নেশ্যনেল টিবি এলিমিনেশ্যন প্ৰগ্ৰেম সেইটোৰ আণ্ডাৰত এটা খুব প্ৰয়োজন খুব দৰকাৰী ষ্টেপ লোৱা হৈছে সেইটো হ'ল কমিউনিটি এনগেজমেণ্ট আমি সমাজক আমি প্ৰগ্ৰেমত ইনভলভ কৰিব বিচাৰিছোঁ আমি লোকেল লিডাৰ যোনখিনি আছে আমাৰ ভিলেজৰ যোনখিনি হেডমেন আছে বা আমাৰ গাঁও যোনবিলাক ব্লগাৰ কাউন্সিল মেম্বাৰ আছে আমি সকলোকে সজাগ কৰিবলৈ আমি চেষ্টা এটা ষ্টেপ অলৰেডি ষ্টাৰ্ট কৰিছোঁ আৰু আমি যোনটো আমি কৈছোঁ টিবি চেম্পিয়ন তাৰমানে আমি যোনবিলাক টিবি ৰোগী অলৰেডি কিয়ৰ হৈছে যোনবিলাক কিয়ৰ হৈছে তেওঁলোকক আমি ট্ৰেইনিং দি সেই সমাজখনক আকৌ সহায় কৰিবলৈ বেলেগ টিবি ৰোগীক সহায় কৰিবলৈ আমি তেনেকুৱা ধৰণৰ কিছুমান প্ৰচেষ্টা লোৱা হৈছে গতিকে সেইটো এটা আমি ভাবিছোঁ এনেকুৱা ধৰণৰ কিছুমান কাম কৰিবলৈ কমিউনিটি এনগেজমেণ্ট টিবি চেম্পিয়ন লোকেল লিডাৰ আমাৰ কাউন্সিলৰ মেম্বাৰ যদি এৱাৰনেছটো ভেৰিয়াছ লেভেলত আমি ভালকৈ কৰিব পাৰোঁ টিবিটো আমি ষ্টিগমাটো আঁতৰাব পাৰিম কাৰণ টিবিটো সম্পূৰ্ণ কিউৰেবল আৰু গভৰ্ণমেণ্টৰ ফালৰ পৰা ফ্ৰী অফ কষ্ট কোনো তাতে খৰচা নাই ফ্ৰী কষ্ট আমি মেডিচিন দিওঁ ঔষধ দিওঁ আৰু গতিকে টিবিটো যদি মেডিচিন খায় তেতিয়াহ'লে স্প্ৰেড নহয় গতিকে ষ্টিগমাবিলাক কিছুমান আছে ভুল ধাৰণা এইখিনি আমি ভাল কৰি এনেকুৱা ধৰণৰ বিভিন্ন প্ৰচেষ্টাৰে আমি আঁতৰাব পাৰিম ধন্যবাদ sir during the last years মানে এক বছৰৰ মাজত আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টত টিবিৰ ৰেটটো কিমান ওলাইছে মানে টিবিৰ আমি প্ৰথমতে কাৰ্বি আংলঙৰ কওঁ চাওক আগতে কি আছিলে আমাৰ টেষ্টিং কৰা ফেচিলিটিবিলাক অলপ কম আছিলে সেইকাৰণে টিবিটো ধৰাও পৰা নাছিলে তেনেকৈ কিন্তু আমাৰ এতিয়া লাষ্ট 2 বছৰ বা লাষ্ট বছৰ টেষ্টিং ফেচিলিটি কাৰ্বি আংলঙতো আৰু গোটেই অল অভাৰ অসম বাঢ়ি গৈছে গতিকে আগতে যদি আমি বছৰি ছাপ'জ আমি 1 লাখ টেষ্ট কৰি আছিলোঁ এতিয়া বছৰি আমি তাতকৈ দুগুণ কৰিব পৰা হৈছোঁ গতিকে আমাৰ টিবি তেনেকৈ ডিটেকশ্যনটো বাঢ়ি গ'ল গতিকে টিবি আমি এতিয়া আমি কাৰ্বি আংলঙত খুব এটা ভাল ছাৰ্ভিচ হৈ আছে আমাৰ টেষ্টিংবিলাক যেনেকৈ হ'ব লাগে তেনেকৈ হৈ আছে আৰু অলপ ইম্প্ৰুভ কৰিব লাগিব আৰু ডিটেকশ্যনো বাঢ়ি আছে ডিটেকশ্যন যোনখিনি ডিটেকশ্যন সেইখিনি সম্পূৰ্ণ আমি ট্ৰিটমেণ্ট দি ছাকচেছ কৰা হৈছে গতিকে আমি আশা কৰোঁ আৰু এনেকৈ টিবি টেষ্টিংটো বাঢ়ি গ'লে আৰু ডিটেকশ্যনটো বাঢ়ি গ'লে আমাৰ ছাকচেছটো বাঢ়ি যাব আৰু আশা কৰোঁ কাৰ্বি আংলঙত আৰু ধৰক 1-2 বছৰত টিবি ইনচিডেঞ্চটো বা সংখ্যাটো কমি আহিব থেংক ইউ Kedamtang surihini ra inkoi ra hini aninkan jangmia ciklo ni phai kre pho arni bang pharoi sira bangra kep kep ra bang sir kep mi than bang atma phan lokethan ke ho kalo pide pen ciklo jontro ka pharman abai nong pil ciklo jontro ka bai nong pide pen aphi non an ciklo joining kora pho andolo bai nong kilongli than bang atma bai nong kilongli re ka jok kiddu kisung ke boy ka dure chetong nanglo lasung si bang pharoi sira bang narkep kep ra bang sir kep mi than bang atumang bong pen inut priya sil puwa bangke abai nong long le pin pensi apran dam nang jul la si than bang atuma bai nong ke long le det ajok la pona kisung ka che tong nang aputhak kedam tang pai pai chiklo ni phai phoarni inspector of school Karbi Anglong Autonomous Council principal secretary Karbi Anglong DC Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rongkhang Karbi Anglong Autonomous Council EM Education in Charge Richard Togbi Education Secretary CM Taru Atuma Phan Pinpur Alo Pidam ME Than Bangatum Nonapor Loke Thanalong Si Donang Jia Potlong Puoi Pisita Me Sai Jogje Bainong Kilong Ledera Jog Than Bangatuma Kisungalam Nangli Tumalong Nangte Thanang Koklong Nangli tuma phan jongsi kisung alam nang than thete komada phansi nang than langma lasi LP than bang atuma phan cabinet meeting along kai probasong si nilitung bang pharoi sira bang nar kep kebra bang sir kep ME than bang atuma phanta puthot cabinet meeting ke doji ahot nang pai frup pipon det hapusi than bang atum pen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma Education Minister Ronus Pegu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rongkhang Lapen Education EM Richard Togbi Atuma Phan Tuning Ripon Ringkilo ME Than Bang Atuma Chiklo Abainong Kilongle Chiklo Joining Kora Pho Andolo
abainong kilong liatum pangrumpet bang pharoi sira bang nar kep kep ra bang sir kep athan bang atum do lasi bainong long le teke lothang dam de puta em ya than bang atum pen pherang kya mai ki pha hot ning guarantee nilitum ME teacher 189 nilitum han appointment nangi pi 15 April 2022 arni lasi nilitum non puanda jo 25 months lo salary long lelang aput haksi nilitum kisung ke boy ke duk kadure alam sinang litum han nang kache than kang tung nilitum 189 teachers angbong penjo nilitum ke kisu kachilang atum tadu la pente la ana kisung lo je ilin inut ME teacher priyasil pu alang li bangke kisu chilang bom si chiboy ik juilo salary long li pinlang la pente aku inut teacher abang phido bijwarong pipi pu lake non ta velor si do treatment and bomb sinili tum kisung the tik ang aporlo la sinang li tum han through media social media platform ka do ko phan authorities tum han ACM ake hai Dr. Tuliram Rong Hang phan EM Richard Tok bi phan principal secretary phan DC madam phan Lapen education secretary phan and especially Dr. Himanto Biswa Sharma and education minister Ronoj Pigbu phan ka ipil lo ka chuning rilo je nili tuma phan sita me non next cabinet meeting lo bangke nili tum phan sita me 189 teachers tuma phana bangke cabinet meeting lo nili tum phan ta me na approve pipon tha but to me had cabinet meeting along LP teacher 131 teachers tuma phan sita me alang li tuma phan bai patmi pass dead lo approve pi dead lo same non bangge nili tum bangta kachong hongun elo kachong hongun e join ni si nili tum han sita me next cabinet meeting bangke na approve pi vek tha ko si nili tum ke nang ipil lo la pente August 5 arni nili tum kado ka we teachers tum chelang pet se nili tum ki du kisum ke boy alam sita me nili tum memorandum submit dam lo so memorandum ka submit ke nili tum IS sir phanda submit dam lo DC madam phanda submit dam lo CM sir phanda submit lo EM education phanda Richard Tok bi sir phanda nili tum submit dam lo pachini dam lo principal secretary phanda nili tum Mukul Kumar Saikia phanda nili tum pachini dam lo education secretary ake hai sir CM taro phansta me nili tum pachini dam lo submit dam lo lasi nilitum ki duk kisung ake alam an ke nilitum bang nang chethan kong lo kisung ong lo lasi laso kisung bang nilitum ki chu ki jun mu we an ang deng nang le tang lo lasi nilitum ko som lo kisung ka chechak tun un helang lasi nang litum ma phan si nang chethan the pote ka chethan dim sia we det lo nang litum phan le nang chu ning ri re pote nang litum long si nilitum ke wang lem det konasi ka chethan da ma thai dolang konasi adim dolang lasi nilitum ke epil lo nilitum ki chok ki jun ki sung suk kali la song bong pen teacher tumta ke hilo posting atumta do so ke hilo ke dam ani phan ani wang gari bhara ta ko son lo nilitum ke manage po ko son lo nilitum phan tanang matha tha nilitum ta compelled lo ning ke hang pen le class boycott ki bi pu kali lo tame salary ka chong hongun e pot sin nilitum ta we are compelled for boycott nilitum ning ke hang class ke dam select lu ke than kang tung ti pu phan le nilitum class ke dam de kali tame salary ka vi lo nilitum hanang rap mon pu nilitum aphong ka chuning ri aphong ke dam la si pini le thot ta ko nilitum ke nanga chuning ri le thot lo nilitum sung ong lo nang cherap do ni tha la pente kisumana penanga na teacher atuma bangke loan ke na tumta do ki chugi jun mu be chot angbong penta loan ke en kisung atumta do pe EMI chi pilong le ake hilo ke posting a teacher atum seta me hem bhara ke en latumta hem bhara chi pi mu we la sinili tum kisung the tiklo la si nili la so nangli tum through media ke appeal kang tung bang ke nangli tum samini li tum kisung alam rata phanang pachini pitha authorities tum phanang pachini pitha jenili tum non aphoy next cabinet meeting along bangke Dr. Himanto Biswa Sharma setami nilitum han kachin hon kajin sopen next cabinet meeting lo nilitum han setami nilitum file bang nang papas pi ikdatha sikardo Perangkia maya longpen Agustin Kramsa kapachinia tengke kedamtang ningkan surihini ra inkoira isia ningkan pen West Karbi Anglong district BJP ST Morcha long mai phar puta khilo Lapen lason taksi Karbi Anglong Autonomous Council alongta Agriculture Department along board chairman arputa kedamtang apura hot khidun Bonta BJP along lapuan ke claim cepaduk dun data pita folen atowar ke dun along lialong duck number 53 duck number 13 duck number 149 lapen duck number 9 lalong plia long pen
ডাক নাম্বার 53 লং লিয়ান নাম সি লং চটলা লাদাখ থমা ডিমা লং লিয়ান নাম ke non puanta long lilang pupen Karbi Anglong Autonomous Council along Joint Secretary mate CALA Tensing Rong Pia long lam hoi pidam lo Laso long lianam kilong jia phan Secretary SK lapen mondola tuma phanta chingki bom lo Sitame nangke chak dot ansi pinyar ni anta long lianam chilong le det lo Mondol SK Atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Longhang Amen and Pen Pinang ana long le long chupang le masai claim lo Lasong si Augustine Ramsa along le longta SK Dhoniram Kathar Mondor Tarun Rongpi Rup Hasnu Atum CEM EM Amen and Pen Dark number 53 Adim Puthot Dark number 53 Pata Salam Thusi Kuti Pliatanka ing Sokletsi ing Sam Eri Lasi Karbi Anglong Autonomous Council along CEM Dr. Tuliram Longhang Pen Anutin aphan kera pasongsi nili phanta nangkerabji aphan tuning rilopusi longlia hempo Augustine Ramsa Pen tuning ripo Longle pata kasalam thap bangket hom tarun rongpi Dhoniram Kathar lapen rup Hasnu atuma phan arona tengpen ingsai serak nanchi lapen la nithomang bong jongsi longlia nam kilong le reka puthak lamvoi nang pipe pulote dipu revenue circular sa hemalong ko PPC ke klema rat angno peklang nang ko popota pachinipo Arni Pen Joint Secretary Revenue Department of Antani li case pilo la pen CM sarong dani li case pa lelo nili long le four lane along kidundo dark number 53 dark number 13 la pen dark number 143 la pen 9 lan ke nili long le four lane along dunno bonda ningi dugda bangke edaka abang ke long lo la pen dak thong abang ke nili tangkan on da chilong le la nili joint secretary of anda pubom lo la pen mundol SK to meda chingki bom lo alang li tum nangke chak thap nangke chak pru piniar ni anda nili chilong le la pen ning du abang ke nili nut non government long dudun bom la so a party long dudun bom la bon ta nili phanan da la an sinanga thokai hai je nili CMEM phan pudam de ko pe pon ma pudam de bangke nili ke penangana alam ke nili chini mundol SK tum CMEM amen ke en pen pen an chopang lim do la pen nili long le long mata dak number 53 long abangke ako 53 extra la tum pota bonai si alada dhungram kathar la pen turun rongpi la pen hasnu la bange thom si CM iam amen en pen atum pota bonai pen atum aladak sarikuti made 4 crore atangkalang tum ulai det pen ingsami rilo lazini lisiam sarafanga chuning ri bangke je lanon ekidinang bong alang di abang kutina phanda kerap thek mate rawer pot nili phanda nang rab nai pusini alang li phan media hoi pen ipil lo la pen hinia bangke yuntu la pota kabunai thap kabunai pru la bange thom amundol SK to honung ke action and weg nai pusinili hin pen alang to phan jong dam lo la pen lan jo ta gali la nili non ekidinang bong joint secretary mate tenjing rong pipen da chingki bom lo bon tai nili pham phong ni phunang deng lo chingwai nang pulo non na phiong phuna bang ke nili phanang deng diong non na phia bang ke nai boy det khayang lo la sila sono bang ke chok che CMEM amen ke en pen la tum ke klem tap ke klem pro bang ke nili ke ning do konde la pen non ERO department mate revenue department atom phanili isi kipugang tunga bang ke Pini 23 lo la 25 angbong amate la ni thom angbong yong sinili phan klar da kalam nang pachi ni blote alang li tung ko PPC cho claim ma ERO office along ko PPC alang tum duplicate ke claim ma hala bangke ni like la non alang tum reply nang PP pute hal ha ka gos mate hala documents tan like radang no paklang nang ko ko busi la media theng no pen ni alang tum phan puiglo ACM iya matum ke thanga chini dunde
la mundol SK dum chelang si along la son kabonai thap kabonai pro bangke CM sar phanda ni chuning ri lo la bangke immediate action enangi pusi nilihin pen chuning ri Duniram katha ke SK lo SK boypita la ke retire tangda ningkan ke thompli lo bonda no anda retire jason se lang kamplem bom la pen turun rong pi bangke mundol revenue na thaw mundol lo lapen urup hasnu lata SK mundol lo alang ta lake retire tang lo ningkan pop trok retire lo bonda no anta yar office long si alang da kamplem bom lang Tang tepini Karbi prime time bir ta bang ke kang tonik lo ka do ka beta me 2 me thak me kurwang thu